Tebi, oče, neću više stihove kovati, neću te u nekim posebnim stihovima opisivati, jer sve te moje 8., 9. i 10. prošle su bez tebe tužno, onako sirote. Tvoje boreve su odavno u zemlji nestale, teške grudve turske zemlje na tebe su pale, i za sva vremena su me tako od tebe odvojili, moje srce za svagda tugom razbolili. Da li ti je sad teška, oče, ta zemlja? Da li ti prija ta glinena postelja meka? Ili te žuljaju daske javorove i smeta ti boja tamnoga mraka? Pitam se, da li ikada pomisliš na mene, na moje 16., 17. ili misliš da lako ću ja bez tebe, da ću imati svu ljubav kao i svako dijete? Sve nekada može nestati, i tvoj nišan i one ruže, koje sam jednom posadio tu, kada sam brojao godine tužne. I pamtim još kad su ruže posljednji put cvjetale, kad su moje suze na tu zemlju padale. Neko trnje oko se cijedilo, preko lica svog klizilo, srce cijepalo. I krila za onaj svijet isti čas bih poželio, ali znam da ne mogu, jer onda ne bih se više nikada ovdje vratio.